Spinotrapezius. Spinotrapezius. Oh. Ah! Acromiotrapezius. Acromiotrapezius. Clavotrapezius. Clavotrapezius. Spinotrapezius. Levator scapulae ventralis. Levator scapulae ventralis. Levator scapulae. Scapulae pala, maxillae. Ayun o. Sorry lang. Videohan mo na ako. Videohan, di ba? Oo. Panoorin natin. Save, pasa mo post mo sa internet. Clavodeltoid. Post mo sa Facebook. Acromiodeltoid. Di ba din yung Facebook? Spinodeltoid. Dapat dyan ako nag-ano eh, nag-video. Clavo acromio. Hindi makikita. Dyan ako, Jess. Yan. Kita eh. Diyan na lang ako. Post mo sa Facebook na rin. Oo. Hindi ko maintindihan yun pag sa Facebook. Sa pag-dinner na ako nagbe-Facebook. Cheers pala. Wala ko classmate. Yes. Ano pangalan ng Post mo sa Facebook na rin. Si Angel ba di nagkuha? Oo. Sino nga? Latissimus dorsi. Latissimus dorsi. Parang nakatatlong ikot ka. Ito. Mas na-post ka na. Ah. Aroy. Yan. Hawakan nyo. Hawakan nyo. Aroy. Rhomboideus. Rhomboideus capitis. Cromboideus. Cromboideus capitis. Splenius. Splenius. Ito. Splenius. Biventer. Biventer. Complexus. Complexus. Ma'am, nainis na yan. Ito ka nainis eh. Rhomboideus. Rhomboideus pitis splenius. Subscapularis. Subscapularis. Supraspinatus. Supraspinatus. Infraspinatus. Infraspinatus. Teres major pala. Teres major. Scary naman yung eyes. Yung exorcist po. Alin? Scalene. Kalim, di ba sa tayo? Hi, guys. Scalpel. Semispinalis, cervicis et capitis, longissimus capitis, serratus dorsalis, serratus ventralis. Sino na may-ari nito? Tanggalan ng fats, ha?
External intercostal, internal intercostal. Tinanggalin mo rectus. Ay hindi, ano pala, likod pala yun. Nag-short tayo. Ano? Di ba naman yung short, di ba? Tuloy? Tama nga sabi ni ma'am. Despite of that? Papahirap. Well, think positive. Short, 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 short. Multifidus spina yan. Ito, semispinalis dorsi. Longissimus dorsi. Iliocostalis. Matitigas yan. Magagawa kayo sa mga matitigas yan. Ayun, patay yung short. Magagawa po yun sa mga matitigas. Ha? Sa mga matitigas. Ngayon, isa, kung makikot, tigas natin. Lambot-lambot pati.